Kufungiswa amalungu eParlamente yephondo laseNtshona Koloni angama-442 ngale ntsasa kwisixeko saseKapa. Lumemelela ubulungisa usapho lukaKarabelo Phodumo waseKimberley ogetyengwe ngokumasikizi kwisiganeko ekukholelwa ukuba sisekelezelwe kwintiyo. Siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Kufungiswa amalungu eParlamente yephondo laseNtshona Koloni angama-442 ngale ntsasa kwisixeko saseKapa. La malungu afungiswe yijaji eyintloko elibambela kwinkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni, uJaji Patricia Goliath. La malungu angama-42 aza kuba yinxalenye yendlu yowiso-mthetho yakuphondo laseNtshona Koloni, kwaye inkulu baphathiswa uAlan Winde kulindeleke ukuba abhengeze amalungu ali-10 eCabinet Yack ngalemva kwemini. Umbutho we-DA ufumene izitulo ezingama-24 kweli phondo emva kwevoti ezingaphaya kwesigidi, nto leyo ethi usaxhuzula imikhala. uDaylin Michelle we-DA wonyulwe njengosomlomo wendlu yowiso-mthetho yaseNtshona Koloni. uDaylin Michelle we-DA wonyulwe njengosomlomo wendlu yowiso-mthetho yaseNtshona Koloni. Umbutho we-DA uphinda wafumana izitulo ezingama-28 kweli phondo emva kwevoti ezingaphaya kwesigidi, nto leyo ethi usaxhuzula imikhala. Umbutho we-ANC uliqela eliphambili kwaphikisayo. Umbutho we-Patriotic Alliance nofikayo kule ndlu yowiso-mthetho ufumene izitulo ezintathu. Amalunga lombutho ebefungiswa aquka uNoel Constable, uDonitas Stevens kunye noBazi Petrus. Amanye amalungu eminye imibutho athe enza izibhambathiso aquka uRegan Allan, uPrecious Bonds, Deirdre Batman, Anton Brudel, Andrea Murray kunye noIvan Meyer. Amaqela ezopolitiko amabini aza kubandakanyeka kwiParlamente yaseMntla-Ntshona emva konyulo lwajikelele nolwamaphondo. Oku kusemva kokuba iMK neAction SA zifumene izihlalo. Nangona iMK ingekachazi ukuba ngubani oza kuyimela kule ndlu yowiso-mthetho, iAction SA iza kukhokelwa nguKwenas Mangope. Abagqatswa abangama-38 balindeleke ukuba bafunge njengamalungu eParlamente ngomso. Indlu yowiso-mthetho yaseMntla-Ntshona ilungele ukuchophela umsitho wokuqala umayela nolawulo lwesixhenxe. Emva konyulo lwephondo nolwajikelele, iANC ifumene izihlalo ezingama-23, iFF yafumana ezisixhenxe, iDA yafumana ezintlanu, logama iFreedom Front Plus, iMK Party neAction SA zifumene izihlalo esinye iqela ngalinye. Indlu yowiso-mthetho yaseMntla-Ntshona ithi ilungele ukubamba lo msitho uzayo. First sitting of the Northwest Provincial Legislature is scheduled for this coming Friday, the 14th of June at 10 o'clock at the Legislature Chamber here in Mafike. It is the date that has been determined by the Judge President in line with the authorization that he has got from the Chief Justice. That is done in terms of Section 110 of the Constitution. Kananjalo nanjengoko ngomso kulindeleke ukuba kubanjwe lo msitho okufungiswa kwamalungu eParlamente, akukacacela ubala ukuba ngubani oza kumela iqela lesininzi. Wayesakuba inkulu baphathiswa uBushi Mape ubalule ukuba akasazokubuya. Usihlalo weANC uNono Maloyi akazibandakanyanga kwaphela nokukhokela urhulumente wephondo, kodwa angabuyela njengelungu leParlamente. Amaqela achasayo athi aza kuthabathela ingqalelo ukusebenzisana, ingakumbi ukuba oku kuqinisekisa ukugqithiswa kwenkonzo ezingcono kubahlali bephondo. We're still talking. We remember that now there's going to be about 5 opposition parties with the EFF, not EFF, your MK as well as Action SA now joining in with the 1-1 seats that they'll be having. So we need to go and talk to them and say that, do we have a plan as the opposition? If there is one, what will the plan be? Because nationally, you'll know that our parties are engaging in talks for coalitions and all that. Ukanti ke MK Party vakalise ngelithi iza kuzikhwebula yona kumsitho okufunga kwamalungu ngomso njengokomgqaliselo wesigqeba sayo sobunkokheli jikelele.
Sekugqithe iintsuku ezilikhulu watyunjwayo umkomishina lwamapolisa eGauteng uTommy Mthombeni. Kweli xesha ukhokele amaphulo okulwa ubukrelemnqa nokuphucula ukhuseleko kweli phondo. Intatheli yethu Kelvin Dludla uthethe naye. Ekomkhulu ePitoli kanti sinomkhuzi wamaphoyisa esifundazweni eGauteng uJenene uMthombeni kanti okusilethela ambukeli ukuthi kohlanganisa insuku eziyikhulu ahlala kulesi situlo ake ngimethule sikubingele sikwamukele umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni ake usichazele kabanzi kuhambe kanjani kuwe ukuhlala kulesi situlo insuku eziyikhulu 100 asibonge and then sibonge futhi my viewers there at home I must indicate ukuthi 100 days umuntu baqama ukuthi ngedle 100 days uzoba akwazila yenza izinto eziningi kodwa kusasele izinto eziningi lezi umuntu futhi aziyenze noma kungaba 1000 days or lifetime officeini kusho ukuthi umuntu uzoba sesenama challenges amaningi but umuntu angasho ukuthi no thus far we managed to make an inroad and then sukazile ukuthi no sibe nokuphumelela for example sine ma arrest 69,435 of which 14,662 ma crimes la yokufana nokuhlukumeza kanjalo and then 423 yokubulala ma murders and 327 is attempted murders. Eyinye challenges nayo indaba ye ma gangs lapha ku Westbury lapha ku Rivali and then Eldorado Park sukazile ukuthi nosibophe abantu be 140 and then sukazi ukuthi siphinde sithole ibham ze 12 kanjalo so ngathi kunokuphumelela do kusasenema challenges kune ma police station la se identifyile ukuthi no la ma police station ma high crime contact station se identify 40 ukuhambisana ne iprogram ye national top date and then sesiqalile is an ongoing program siqale lapha eKagiso and then nesethembisa and sizoqhubeka kanjalo. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho General. Asibonge. Lo-ke mbukeli umkhuzi wamaphoyisa la esifundazweni eGauteng uJenene uMthombeni ubechaza kabanzi-ke ukuthi-ke imuphi umsebenzi noma ungakanani umsebenzi asewenzile kulezi insuku eziyikhulu ehlezi kulesi situlo uzokhumbula-ke ukuthi uke wabamba ebambe njengokhomishana la esifundazweni kanti-ke uthathe intambo ku-Lieutenant General Elias Mawela yena-ke obesethatha umhlala phansi. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngekomkhulu ePitoli. Kuyaqhutywa ukuboniswa kwePalamente kumalunga amatsha zakuba inxalenye yolawulo lwesixhenxe kwiPalamente yesixhenxe yephondo eMpuma Koloni. Amalunga lePalamente aza kufundiswa ngomso nalapho usihlalo we-ANC kweli phondo umnumzana Oscar Mabuyane kulindeleke ukuba abuye njengenkulumbuso. Intatheli yethu Abongile Yantyisi ilandela elinqaku. Iyaqhuba inkqubo yokulungiselela amalungu amatsha endlu yowiso-mthetho apha eMonti apha kwiphondo leMpuma Koloni. Kusichubela banzi sinaye ophuma khona ngunobhala wendlu yowiso-mthetho umama noma wethu Ngcakane. Mama, ngaba niliqule nagangathi ubana noqhuba kakuhle xa kufungisa amalungu amatsha? Ndingatsho nje banime apha ndithi sesilungiselele into yoba ngomso nakanjani izinto ziqhube njengoba besekugqityiwe ukuthi nge-14th kaJune which is lomhla ngomso amalungu amatsha kule term city yesixhenxe akwazi ukuthi angene and afungiswe ubathatha umsebenzi wawo ebenyulelwe wona. Ukhuseleko mama ngathi nifikelele phi ekuqinisekeni oko? Indlu yowiso-mthetho kuthiwa ke ngesilungu yi-national key point which is yenye indawo ebekekileyo and eyikhusele kakhulu. Khona ke imithetho yokuyikhusela and siqinisekisile ngokuthi wonke ubani uzawungena phaya makabe nayo isimemo sifumeneyo and xa efika phaya kwapha emasangweni uzawudibana ne-South African Police Services ezamjonga amapolisa aqinisekise into yoba lo mntu ungenayo ngulo mntu umenyiweyo. Yilo nto abantu sicela uba baze nezazisi zabo xa besize legislature
ngoba kwindlu yowisomthetho awuzongena uba unayo isazisi sakho sikungqinayo uba ngubani na, awuzongena uba awunayo esi simemo besikunike sona ukuthi mawungene. Naxa ufika pha ngaphakathi phambi koba ungene phakanye kwindlu le kuqhutywa khona umsebenzi wokufungiswa amalungu, bakhona bazabemile bezawuqinisekisa into yoba ongenayo ngulo ufanele ubuyangena and uhlala kwindawo afanele ukuhlala kuyo. Abanye abantu bayayithandabuza le nkqubo ye-orientation, khasicacisele nje ngokubaluleka kwayo. Sinamalungu amatsha, sinamalungu angama-33 amatsha esinawo, and kubalulekile into yoba siqinisekise into yoba ngomso indlu yowisomthetho ka iqhuba le nkqubo yokubafundisa akukho kuphazamiseka. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo le-SABC1. Uyakwazi ukubukela izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa, ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Xa sihlabela mgama nendaba zethu, isebe lezolimo limemelela onke amafama kwiphondo laseMpuma Koloni ukuba aqiniseke ukuba imfuyo ayihambahambi kakhulu, oku kulandela ukuqhambuka kwesifo senyawo nomlomo i-foot and mouth disease ngelamakhumsha kwiifama ezisibhozo kwiingingqi zaseHumansdorp naseMonti. Oku kuza kuncedisa isebe ukuba lifumane indlela zokuzigcina bucala izilwanyana ezisulelekileyo kungazokunwenwa usuleleko olumandla. Intatheli yethu Lirato Fekisi ilandela elinqaku. Ndiyazibulisela namhlanje silapha kwifama eHumansdorp apho bekukho loyiko ukuba i-foot and mouth disease ispreade kakhulu sezifama ezisibhozo apha eMpuma Koloni ezi-infected FMD. Kodwa ngoma sithethe Dr. Cebisa Mnqetha oyi-vet kwi-Department of Agriculture and Land Reform. Dr. Mnqetha, basiqinisekise tata xa umntu enenkomo kwifama yakhe efuna uyazi ukuba ingaba inkomo yakhe nayo ifumene le disease, ingaba ntoni iimpawu anozibona kwimfuyo yakhe? Inkosi kakhulu msasazi. Njengoba besesitshilo sithi funa uqala kule ndawo ithi apha ephondweni e-Eastern Cape ifama ezichaphazelekayo sesisifo sisibhozo. A1 ikulanda kuthiwa iBuffalo City, A1 ilapha eHumansdorp. Impawu oye uzibone elokuqala uye ufumanisa le nkomo ayifuni uhamba. Uba unomhlamba uqomba iteni izawuba semva mose inkomo engafuni uhamba. Xa usondelayo kufutshane nayo uyawufumanisa mhlawumbi namadyungudyunguza apha phakathi apha ezimpuphini. Kulapho ke ngoku iqala khona laa ndawo ithi foot kwesaa sifo sithi foot and mouth. So iqalile phaa enyaweni. Uthi xa usondelayo ufumanisa uba amathe maninzi ewakhuphayo kuba kaloku amadyungudyunguza akhona nalapha emlonyeni, amanye segqabhukile, amanye ade adibane ukwenzela into yoba kude kuxobuke nomphezulu welwimi eli. Ayizutya ke emveni koko uzayibona, ayizufuna utya kuba kaloku uyathunakala xa ityayo. Uba inkomo yobisi luzawuhla iveliso yayo ebisini uba kaloku ayityi ukuze kubekho ubisi olulufunekayo. And then Tata, also zintoni na amafama ayenza to stop the spread of the disease ndabahlala kuzo? Masiwacela amafama kakhulu, qiniseka xa uthenga impahla emfuyo uba le ndawo uyithenga kuyo yindawo oyaziyo uba ayinasifo. Awuyazi ke indawo uba ayinasifo ngoba uyijonge uyibone, uyiva ngoogqirha bemfuyo, uyiva ngamagosa akhoyo anobuchwepheshe bemfuyo. Sukuzihambisa izilwanyana kunganyanzelekanga uba mawuzihambise. Lo Dr. Cebisa Mnqetha othetha ngale foot and mouth disease sithi amafama makangahambisi izilwanyana zabo ngekho need for loo nto. Esithi kwesibini ukuba mabalumkise bajonge izilwanyana zabo apha emlonyeni nasezinyaweni kujonga uba nazo na iimpawu ze-foot and mouth disease. Must be back to you in studio. Usapho lwelungu le-LGBTQIA+ eliminyaka 18 uKarabelo Phodimo waseKimberley ogetyengwe ngokumasikizi kwisiganeko ekukholelwa ukuba sisekelezelwe kwintiyo lumemelela urhulumente ukuba athathe amanyathelo aqatha ngakubenzi bobubi. Lo mfundo besenza ugrade 10 usweleke ngenxa yomonzakalo emva kokuba ehlantywe amatyela liqela. Bekuyimeko yodakumbo kwiholo lesikolo iPescotia Secondary eRuteban eKimberley. Usapho, abahlobo, ogxa bakhe nemibutho yokuhlala babambe inkonzo yesikhumbuzo
ukukhumbula ubombo kaKarabelo. Ufunyenwe elele kwichibi legazi kwityotyombe lendoda eminyaka eyi-24 ebehamba nayo kwindawo yentselo phambi kwesehlo. Enforcement agencies are not putting in enough, they're not investing enough resources to get the killers, to get everybody that wrongs LGBTIQ people. And that is where I feel government should step up, pull up their socks and come to the party. They should come to the table and have more visibility programs, more awareness programs with us as civil society organizations. Iyanda inxalabo ngobundlobongela obujamelene namalungu e-LGBTQIA+. Esisithwakumbe silandela emva kweso sokugetyengwa kwelinye ilungu erhalishiwe ngo-April. Ilungu le-LGBTQIA+ litarhuzisa kuluntu gabalala lubamkele ngakumbi abantu abathandana besisini esinye. From our side, it's sad, it's tremendous, it's just devastating knowing that another life has been lost. And, you know, another life has been taken away. So, it's terrible. Amapolisa asemhlakoloni athi ubanjiwe umkhanelwa ominyaka engama-24 ngokwayamene nogetyengo lukaKarabelo. The two males met at the tavern in Rolapan and went to the suspect shanty. The suspect, aged 24, and the deceased, aged 18, were allegedly involved in an argument. The deceased allegedly hit the suspect over the head with a bottle and stabbed him in the hand. The suspect overpowered him and allegedly stabbed him multiple times, and he succumbed to his injuries on the scene. Uphando liyaqhuba uyafihla uKarabelo ngale mpelaveki. Ngoku masiphosa amehlo kwezithe zaqaqamba kwihlabathi siziqale ngemveliso yemoto zombane eBeijing eChina. Chinese car makers are interested in moving some production to Europe, and those plans are likely going to be accelerated now. And apart from that, we could see, I think what we'll see is probably China continuing to try to lobby in a more friendly way rather than taking a really, really hard-line retaliatory tack, with the exception of certain key targeted provisions. Ilizwe laseChina livelisa imoto ezihamba ngombane ukhawulelana nongcoliseko lwesibhakabhaka ziimveliso zamalahle kwaye lijolise ekuthengiseleni iminyobo yemoto imanyano yamazwe ase-Europe. Kodwa unomjingo ukuba amazwe ase-Europe aceba ukuhlawulisa iBeijing irhafu ethe xaxe. Ngaxeshanye iChina ifuna ukonyusa amaxabiso ezimoto ukuze yenze ingeniso. Khwaqu eIraq umphokophela womsi untingela emajukujukwini kumaziko avelisa ioli. Unobangela ukuntunyeka kwamaziko eoli yexabiso usaphandwa. Qakatha qelele eChile. Amagosa ohlangulo abila esoma ehlangula abantu abagutyungelwe zizikhukhula. Ngabantu abangama-480 480 abachaphazelekileyo ngelixa ingaphezu kwe-1,000 imizi ekhukhulisekileyo ze abahlali bashiyeka bembanguza. Xa siqwela ingqokoqo inkcuba buchopho yaseBritani iphezu kwephulo lokusebenzisa kwakhona imisundulu etya iplastiki ukwenza ifenitshala ephambili. What is fascinating about the mealworm is that they have a bacteria in their stomach called Exiguobacterium, and that allows them to break down this man-made molecule, kind of artificial, chemically made property, and turn it into something organic, and they're able to sustain themselves off it. They can effectively live off polystyrene. Eliphulo liza konyusa umgangatho wemisundulu ukuze ixabiseke ngegalelo layo kuqoqosho lwehlabathi. Qongqololo. Uhlanga lophango okuphindwa nto zakuthi sithi xha kuloo ndawo kanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa de kube lilixa elizayo kamnandi.